Inɔnɔ. Cakɛ wee nɔnɔ. Walɛ bä yɛ nyɔk nɔŋ summary min dɔ̱diɛn kɛ thok nath kɛnɛ thok Liŋli̱th ni kɛɛl. Thok naan ni thok teenagers ci nɛy tuŋ diaal ti ŋuan dɔŋ ci kɛn dee liŋ lɛl ŋu, especially min cɔɔl rik gärä. Cakɛ dee liŋ lot ni ɣöö di kɛ kui̱c mɔ. Bä rɔɔd nyɔk mi luɔc rɛc kɛ jɛ. Title an ruac kɔn thin ɛ Nuer age set system. Ɛŋu mi lot ɛ ɣöö age set system? Ɛ gär mi la gar kɛ dholi kɛ ɣöö ɛ system kɛl kä Nuer culture. Ɛ kɛl kä Nuer culture kä tin kɔn la history ni. Gäri dhɔli ɛ very important. Kɛ ɣöö ŋäc kɔn thilɛ kɔn birth date, thilɛ kɔn birth certificate. Birth certificate dan tha̱a̱ŋ gua̱thni ɛ gäri ɛ jɛ la ŋa̱c kɛ na ɣöö mi ca ji̱ gar. Bi dhɔl la ruɔ̱n ɛ gar kɛ mi ca nyal kuɛn bi nyal la ruɔ̱n ɛ gar kɛ ŋakni. Ɛ jɛn la station dan nyuur kɔn thin kɛ jɛn gua̱ŋ guic kɔn. Ya, Nuer age system or class name. Cu nath thin la cal kɛ gärä mi ca yɛ gärä. Original page 29 to 35. Ustaz Bol Bol, 10 May 19, I think, sorry, 10 May 2022. This is when that paper has been summarized. So it was there in the document. Now I think it is time for it, or the rest of it, to be read out, to be shared. Detail of the rite. Gär mi gar kɛ na. Among the Nuer, the cutting of the head of the forehead marks was traditionally one of the most important events in the boy life. The precious date when the practice began, Mayot Bi Muchai, is not known, although oral account suggested that it may extend back several centuries. The mark identify persons as the Nuer and publicly shown that he had passed from the boyhood into manhood. There are two or three points in this reading. Kä jɛn that paragraph. Mi nhiamdiɛn gär mi gar kɛ na ca na kɔn gar wal ni ro̱o̱l ni kä Bentiu. Ni kɛ do̱rɛ wal, do̱rɛ tuɔɔk gar, according kɛ Nuer history, a wa kɛ dhol da̱ŋ bädäk kɛ bäkɛl. Dhol bädäk tɔ̱ kɛ kɛn tëë kɔn tëë tuɔɔk ɣöö ba na gar wi̱i̱ ro̱l Nuɔrä. Ni kɛ kɔr run ti ŋuan ti ci wä. Mëë ca kɛ gar, a jɛn ɛ tuɔɔk ɛ gäri. Cua kɛ cɔl röök kɛ ɣöö nɛnɛ mëë ca kɛ gar ci manidiɛn ci lɔcdiɛn ci jiath kɛ ɣöö ca dee ŋäth bikɛ tëk. Kɛ ɣöö ni wen jɛn a baaŋ la dhɔl. Ca tok kɔn ban rɔ ŋa̱c ɣöö bi kɔn tekɛ mi dääk kɔn kɛ jur. Ti la kɔn nyieny kɛ ban tekɛ pek bä kɛ män. Ba kɔn ŋa̱c jiɛ kɔn wun ni dhɛn cua nɛy tɔ̱ cua yuk tok ni ɣöö ba kɛ gat. Kɛ kui̱c mɔ mëë ba mi tuɔk ba kul go̱o̱r jɔk tɔ̱tɔ̱. Cua gär cua ben adjust kɛ 1913, 1914, 1915, wän kä 18, gär mëë gar kɛ ni la cual kɛ liɛth. Liɛth in di̱i̱t. Cua gar kɛ 1915. Cua liɛth tɔt cua gar kɛ 1918. Gua̱a̱th mɔ jɛn gua̱a̱th ëë ci kawacɛ kɛ Liŋli̱th cɛ cop rɛy rɛ̈ɛ̈k kä Nathir. Wut mɔ, inspector, a jɛn kuäär nhiam ɛ kɔn ben cupä kɛ 1916, and then kä cua dhol cua kä gar kɛ 1915, kä cua kä nyɔk kä gär kɛ 1918. So cu nut cu ka̱n thi̱n kɛn nɛy tɔ̱ ti ca garɔ. Cuɛ warɛga cu gɔ̱r kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri tekɛ kɛ gɔ̱r. Mëë ci gua̱a̱th cu, mëë ci wut bi cɔal Fisher, Edward Fisher mëë ci ben. Ci Edward Fisher cɛ dɔ̱rdiɛn cɛ ben lat cɛ nööni tëë kɔn cɛ kɛ ben collected rɛy paal Nasir. So cɛ kɛ adjust. Mɛ mëë cɛ cuɔp ni kucieŋ cɛ gäri cɛ wä adjust. Cɛ moc kɛ duration of run wäl ko mëë dan la dhɔl la ka gakɛ. Kɛ kɔr run dan wäl mi ci run wäl thuk ba ŋɔm kulɛ ka piny. Ba dhɔl kɔkiɛn ba kɛ nyɔk mi gar kɛ kɛ. Kɛ ruɔnɛ dan ni bä kɛ liŋ li̱th kä Nasir kul te inspector mɔ. Lot wä ni cua te mi yal democratic change. Demographic change. So ca na gar kɛ kɔr run dan wäl bädäk. Ba dhɔl ba gar kɛ kɔr run dan wäl bädäk. Kɛ wukɛ dee dɔ̱diɛn ɛ dan from 1950 ni 1960 ni. So ca dhɔl ca kɛ gar kɛ 14 years dieth diɛn. Nɔmɔ puɔ̱ny kɛl, puɔ̱ny rɛwdɛ. The mark identify the person. So puɔ̱ny rɛwdɛ wä nɛnɛ gär mi gar kɛ na nyuɔth ji̱ wä ji̱n ci tekɛ dääk kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Nyuɔth jɛ ji̱n ci ji̱n ram mi cia ram mi di̱i̱t. Nyuɔth jɛ ji̱n ci ji̱n wut. Kɛ kui̱c ɛmɔ ci tin kɔn te lät dhɔl ci ŋot kɛ mi lät kɛ ba i̱ dɔl. Kiɛ ba ji̱ kuth kiɛ ba ji̱ lat jɔɔr. Person Nuer and public show. So kɛ lät kɔn i̱ cɛ lat kiɛ kɛ gua̱th kɔn i̱ cɛ jäl kiɛ kɛ ŋɔ̱ɔ̱mɛ i̱ cɛ rut. Buɔy wut ɛmɔ ba i̱ cu jak wä ji̱n bi ji̱n raan mi bia wut. Kɛ kɔr gua̱th mi ca wut du ca gat ko ci ŋɔm ci rut, ci bac ŋɔm ci rut. The rite normally took place when a boy approached puberty. He and his family decide when he was ready to receive the six traditional forehead cuts. The ceremony was commonly performed during the cold seasons, when the cold wind began to blow. This helped to protect the wound from the intense heat. Mostly dhol la ka gar kɛ pay wä rɛw. Kä lot la gar kɛ dhol jɛ kɛ pay wä rɛw ɣɔw la tëë kɛ kɔc. Gua̱a̱th ɛmɔ mi ci kɔc mi ci ben. Kɛ ɣöö bɛ buɔ̱ɔ̱t bɛ kɛ jakä ɣöö bikɛ puaar. Cikɛ buɔ̱ɔ̱t cikɛ bi ŋuɔth. Kä cikɛ bi tekɛ luaŋ. Ɛ jɛn gua̱a̱th la liɛp kɛ jɛ ɣöö ba dholi ba kɛ ga̱r thiŋ pay wä rɛw mɔ. Then ba gaat ti ŋuan ba kɛ ga̱r gua̱thni thuk duëli kiɛ dho̱ri kiɛ bilicni. Gaat Nuäärä. Kɛ kɔr run ti ca ŋɔm ca ŋap thi̱n kɛ run ŋuan. Kɔr ruac kɛ duɔ̱ɔ̱p thiak mëë ci ŋɔm cɛ pɛn kä ɣöö te gaat kɛ run da̱ŋ wäl ŋuan. Ba jɛ ŋap kɛ run ŋuan, ba kap piny, ba dhol i̱ gar, ba nyɔk mi ŋap kɛ jɛ. Käp ŋɔm piny. Tëëkɛ ŋu, tëëkɛ la jat kap kɛ piny kɛɛl kɛ yaŋ. Yaŋ mɔ ba inäk. Yaŋ mɔ näk ŋa̱a̱n ciɛ näk nɛy diaal, näk kɛ ji̱ gɔal wut mi la cɔal kɛ Ga̱a̱ja̱ŋ Win. Ga̱a̱ja̱ŋ Win ɛ jɛ ram dan in gär na kɛ ɣöö kuäär ɣɔɔk. Jɛ ram dan in naath gär kiɛ jɛ ram la ja lar ba na gär. Cäŋ lɛ wecdun tekɛ gär lot ɣöö bi gärun bɛ wä gär kɛ ɣöö ca ciöt ca kur ŋun. Thäk nan in na̱kɛ, mi na̱kɛ dhɔl kɛ kui̱ buɔ̱ɔ̱r ni tɔ̱tɔ̱. Ɛ jɛn thäk ba cu cɔl kɛ. Ba kɛ cɔl kɛ biɛl yaŋ mɔ. This is very clear now. Ba cɔl kɛ jɛn biɛl thaak mɔ mi ca näk ɔ. Ɛŋa, ji̱ gɔal Ga̱a̱ja̱ŋ Win. Before the ceremony, the boy head was completely shaved. No strands of hair was left. He removed his clothes, bead, and ornament for a brief period. He became the center of attention in the village. Younger boys follow him with admirations and envy, knowing that he was about to enter the respect statue of the man. Nɛmɛ jɛn kɛ gua̱a̱th ɛ ŋot gar tëë thi̱n ɛ very important. Gua̱a̱th dan li biɛn gar kiɛ mi ŋot yɛn dhɔl la tëë kɛ ciaŋ mi jiääk lɔŋ kä gat tin la wuni. Ko kɛn yɛn in la jak kä duac kɛ kä yin kɛ ɣɔk kä yin kɛ dey kä kuany kɛ wär, kä yal kɛ ɣɔk. So la ji̱ ciaŋ kɛ cä ta̱a̱du kɛ kadam kɛ guecdu kärɔadu mi ŋot ji̱n gat mi tɔt. But cä lo̱n ɣöö ji̱n kadam, lo̱n ɣöö ji̱n ŋi̱eec kɛ ni ji̱ kɛ ɣöö thilɛ kɔn class mi la naath ŋi̱eec kɛ thi̱n. Gaat Nuɔ̱ɔ̱rä ŋi̱eec kɛ waŋdiɛn kɛ ɣöö bi kɛn nin kɛ mi cɔal observation. Tin kɔn ŋi̱eec kɛ naath kɛ ɣöö bi gat ŋɔak ŋa̱c ku observe ni kɛ la̱t kɛ kɛ bikɛ kulɛ nɛn kä bikɛ liŋ. You don't have any class mi wa i̱ ŋi̱eec thi̱n kɛ rɛw diɔ̱k ŋuan, nothing. Kɛ kui̱c wä ba i̱ ŋi̱eec kɛn dup tɔ bikɛ guic jɛ lɛ wä bɛc kɛ jɛn bi gär bi lip bɛ bɛc jɛ ci puɔ̱nydu bɛ cäŋ wa ji̱ wä gar. Bi ŋɔ̱mɛ bɛ pɛn wi̱i̱du ni cäŋ dan ca i̱ gar jɛ cäŋ ca i̱ ka̱m raar duëël. Ɛ lɔcdu la tɛth ɛ lɔŋ kɛ wä nɛnɛ ci cuɔp rɛy wuni ba ji̱ cu luɔth ɛ ri cieŋ kɛɛliw. Bi män amäni muɔɔr bɛ ji̱ luɔth. Mɛ guur bä bɛ ji̱ lɛn luɔth bä bɛ ji̱ jiök i̱ ci kua wut. Bɛ ji̱ kok kɛɛt, bɛ ji̱ kok mut. Bɛ ji̱ jiök mut mɔn ku wä wurɛ bi rɔ wä luɔk, bi rɔ wä gaŋ, bi rɔ wä gaŋ kɛ. Bɛ cu ŋa̱c wä ci tekɛ wut. So bi lät tin la lät wuni bikɛ cu tok. Gua̱a̱th mɔ ɛ freedom, ɛ jɛn gua̱a̱th ni freedom gaat dhɔɔli kä Nuäär ɛ bee thi̱n. Ci freedom mi jiäk ni jɛ kɛ tak baaŋ mi ciɛ kɛ freedom ni wi̱i̱n ri ɣɔ̱kiɛn. Jiäk jiäk kɛ ɣöö ji̱n tëëkɛ dääk mi ca la̱t mi ca dääk yɛ. Yɛn ɛ gaat tin kɔ̱kiɛn bi dhɔɔl bikɛ duɔth dhɔɔl bi wuni bikɛ a wuni. Yeah, before the ceremony, the boy head was completely shaved. Ba wi̱c dhol mɔ ba mut a kan ceremony kan ŋar a ŋar. No strand of hair was left. Thil yɔt a cäŋ mi tɔt mi tɔt mi ba päl wi̱i̱dɛ. He removed his clothes, bead and ornament. Bɛ bieyni diaal bɛ kɛ woc, bɛ tiɛk diaal bɛ kɛ woc, amäni ciek rɛ te nikɛ. For a brief period, kɔr gua̱th, he become a center of attention in the village. Kɔr gua̱th mi ca gar, bi nɛy diaal bi wi̱cdɛ cu lo̱cɛ ba cu ka̱m, ba ka̱m liak kɛ ca wut. Younger boy follow him, bi gaat tin tiani kɛ dhɔl ba jɛ guɔ̱ɔ̱r admire. And in bi ba jɛ guɔ̱ɔ̱r kä tɛth lɔc dhɔl tɔrɔ kɛ ca gar kɛ thaar ba kɛ leni gar. Knowing that he was about to enter the respect status of the man. That is the one important point, status of the man. Jek yɛ unless ca jɛ gar mi kan ni gar. Aŋot i̱ ji̱n dhɔl la ba ber ɣaat kɔ ba ji̱ believe. A jɛn mi no̱o̱ŋ nɛnɛ ba gaat Nuäärä diaal ti ŋuan. Ba kä gar kɔ mi wee duɔth jɔk kärɔadu. A bi duɔth la mi kan gar bi cä ta̱a̱du kɛ la ta̱a̱du a ciɛ kɛ ram mi yɔ̱ŋ. Mi yak kɛ nɛy ti nyin ŋuan nɛy ni raan la ruacɛ kɛ ji̱ kan ni gar, kan ni gar kä lɛɛr liŋu. La ra jiäk pɔl i̱ pɔl. Kɛ kui̱c ɛmɔ bi rɔ jaak gar kɛ mi pen kɛ ji̱ guur bi rɔ kual. Yeah, and then let come to the expert cutter. The expert cutter, ram dan gar na la gär. A certain man were recognized as the expert in cutting the tribal marks. This skill was highly valued, and the services were requested whenever a boy in a locality were ready for initiation. Gär ɛmɔ ba jɛ thiec ɛ dhɔl mi ci dhɔl rialikä ɛ ci ka ready kä ɣöö ca kä ka̱m gäri ɛ ciɛ manikiɛn. Then bikɛ gär go̱r bi gär ɛmɔ bi rɔ rialikä kä ɣöö bi dhol bi ŋär. The cutter need steadily and through knowledge. of the proper form of the mark. The cutter had to be stitched continuously, even, placed and correctly joined at the center of the forehead. Poorly made mark would remain visible throughout the initiation life. Bi gär mɔ bɛ gär, bɛ ji̱ gar kiɛ bɛ yɛ gar kɛ jɛn gua̱a̱th mɔ. Tuɔɔk jɛn ni nhiam kaandu. Kä gar nhiam la cual kɛ woc dhɔl. Gar te ni wi̱i̱ pɔmɔ waŋdu. Kui̱ cueecdu. Kɛ la tuɔɔk ni kui̱ cueecdu kɛ gar kɛ nhiam. Ba gar nhiam ba tɛm gar mɔ cual ɛ woc dhɔl, woc ɛ dhɔl. Kɛ cɛ liŋ ni wal ni kɛ tuk gar wa gar kɛ na gar kɛl kɛ rɔadɛ cikɛ gar ŋuan. Gar kɛl mi la tɛm kɛ waandu kui̱ mɛ kɛn kui̱ mɛ. That is it. And then kɛ wädɛ cua wä mi kuak di balum. Kɛ kɛ ŋa̱ da̱ŋ bä kɛl tekɛ kɛ ciöt. Ti cɔal kɛ kɛ ɛn gar tëëkɛ mi lotdɛ. Gar wäth a thil la ŋɛɛny. Kiɛ gar gaŋ, kiɛ gar dar, kiɛ gar dual. Ɣöö ci bi dual mi ca i̱ gar mi ji̱n wut. Ci bi dual kɛ duɔ̱ɔ̱r bi jal kɛ wäär. Kä bi ko̱r bi ɛ tɛɛr. Jɛn gar ji̱ kɛ jɛ ɔ. Kä ji̱n ci bia ram mi räp räp mi dar mi go̱o̱r kuan. Mi lɛl wä cuɔ̱ŋ wä tuɔɔŋ ni mään kiɛ cieŋ kɛɛl kɛ mään bi te thar gɔal. Wä thar gɔal jɛn gua̱a̱ ga̱a̱ni tin wuni. Duel gua̱a̱ mään. Ɛnɔnɔ preparation of boy kɛ ciaŋ na rial kɛ rɔ̱ kä kɛ jɛ. Several boy were usually marked at the same place and time. Their companionship helped them endure fear, pain, and recover association with the ceremony. On the night before the cutting, the boy attempt to encourage one another. Although little sleep was possible, each boy prepared a transitional pillow made from the ring of the wood cane leaf with the hollow center. He would sleep upon this pillow during his recovery so that the wound would not be pressed against the ground. Mi ca dhol gar jɛn tëëkɛ mi ciɛ kɛ thac, thac bɔ la ja lɛl kɛ juac mi la cual kɛ tuat. Thac mɔ ba jɛ tak, a jɛn thac mɔ bi tɔ̱ kɛ jiɛ jɛ la thɛnɛ duɔ kɛ wäär. Kä jɛn ɣööŋ ji̱dɛ. Kɛ ɣöö mi tëëk riɛm wä lo̱ny, bɛ lo̱ny piny kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Kä run ba jɛ gɛr. Gua̱a̱th ɛmɔ jɛn mi naan la, mi la la̱t kɛ kɛn mɔ. Ɛn thac ɛmɔ, jɛn thac tɔ̱, jɛn mi tɔ̱ kɛ na. Kɛ ɣöö ci bi tɔ̱ jɛ te wi̱du piny, bi tɔ̱ te wi̱du nhial. Kɛ kui̱ kɛ ɣöö bi riɛm bi gaŋ nhiam, bi gaŋ jɔk thɔŋ mi. Cɛ bi lo̱ny. Before the sunrise, kɛ käny cäŋ, kiɛ käny cäŋ ni käny, the community began preparing for the ceremony. Bi män kɛ ni wuni kiɛ ji̱ ra cieŋ mɔ village mɔ bikɛ rɔ rial lä kä thok ba ŋar ba puɔt. Cutting was performed at the dawn, ba dhol ba kä gar. Gua̱a̱th in pay käny kɛ cäŋ, so that the boy could return indoor before the heat of the day. Kɛ ɣöö bi dhol bikɛ rɔ nyɔk riet dueel aŋot a kän cäŋ kɔn lɛp. Until they were called. Until they were called, they remained in a protected place where strangers, particularly anyone suspected of possessing an evil eyes, could not see them. Ba kä lath gua̱a̱th mi kul, mi duk, mi tukul. Kiɛ ba kä lath gua̱a̱th mi car, mi cakɛ bi nɛn thi̱n, kɛ ɣöö gakɛ kɛ pɛth. I̱ wa tɔ̱ kɛ pɛth i̱ cam wä na. Kɛn mi la nuɔ̱ɔ̱ri ja käm tiit nɛ mi gar kɛ dholi. Ca ji̱ ni ram mi nɛn kɛ. Then the girl and the community. Nyier kɛnɛ ji̱ wi̱c. The boy girlfriend down. The boy girlfriend know as Gurken arrived before the story. Lakin cup a kän gua̱a̱th a kän cäŋ ni käny to witness how brave the initiation enduring the ordeal. The men of the village wore a long grass dancing skirt, while the woman girl came in the dancing street, singing and encouraging the boy. Gua̱a̱th ɔ bi wuni bikɛ luny ni kun waŋ. Kä cikɛ rɔ moc kɛ ti ciɛ kɛ bieyni ti law law. Kä bi män bikɛ ben cikɛ rɔ yin youth lätdädiɛn. Kä kɛn duth kä gua̱nh go̱o̱li kɛn dieth da̱ŋ rɛw kui̱c kɛn kui̱c kui̱ män kɛn kui̱ wuni. Bikɛ duth. Bikɛ ŋar. This is the cäŋ tɛth lɔaac kɛ celebration. Mi di̱i̱t la lat kɛ mɔ kɛn nɛy ti kɔn tin la gua̱n ni ga̱a̱n. Kɔ ci gaat kiɛn ca guɔ wuni ca cop kɛn. Mi ciek mi jɛn tuɔk kɛ gat dee ga kɛɛt kɛ gär mi lɔcda tɛth lɔŋ kɛ cɛ wut tiɛ gar. Mäni wut bä mi ji̱n wut in gua̱n gat bä lɔcdä tɛth kɛ ci tekɛ gat mi ca gar. One of the happy day. Kä nɛy ti cɔl i̱ diith nath. The present of the girl, especially the important of boy, a boy was expected to remain still in show courage, crying out, moving or display fear could bring indigenous and might also cause the cutter knife to leave an event. Ba dholi yik encourage kɛ ɣöö kɛn bikɛ ŋɛɛny, bikɛ buɔ̱m, kɛn cikɛ bi kueer, kä cikɛ rɔ bi kap nhial. Kɛ ɣöö tëëkɛ gua̱th da̱ŋ rɛw ti bi ŋɔm rut thi̱n mi nhiamdiɛn. Ci göör ku tin göör ni dhɔl ɔdu kä ca i̱ promise kɛn ji̱n. Mi wi̱i̱ wa, mi wa ji̱ wa gar, bä ji̱ lom ɛ nyal. Nya mɔ lotdɛ ni jɛ, lotdɛ cieŋdan gar kɛ ji̱ bɛ ben. Bɛ luth ni kɛ run waŋ ko bɛ ji̱ bɛ nɛn. Mi bi ŋɔm mi bi rut, ɛ ci bi wiee, kiɛ ci bi kueer, kiɛ ci lɛc ku bi kac. Tɔ diaal tɔ bi nyal kɛ observe kä ji̱. Kɛ ɣöö kɛ kɛn bɛ kulɛ ka̱n ni bɛ wä lum ni ji̱ run. And then mi ci dual, gua̱a̱th ɛ gar kɛ naath thi̱n ɔ. Ci dhɔrun ci moc kɛ buar, mäni muɔɔr kɛn guur bikɛ puc kɛ puc mi di̱i̱t. Kä ba ji̱ wä lar i̱ cieŋ ɣöö gan ŋak i̱ cɛ dual. Nɔmɔ bɛ baŋ ku tin kɔn di jek rɛy tëëkädu. Rɛy dhɔaarun nɔmɔ la ka yɛrɛ. Kä bɛ duɔth la history lar kɛ jɛ ŋak i̱ cɛ dual gärä. Kɛ dual gärä nɔmɔ bi ŋɔm bɛ duɔp cak ci ŋɔm. Cɛ bi cuɔ̱ŋ tëëdɛ gärä. Dɔ̱ŋ bi ga̱a̱r ku bikɛ gɔ̱a̱ŋ, bikɛ gɔ̱a̱l gɔ̱a̱l. Ba ŋa̱c ɣöö ji̱n i̱ ci lɛɛr ci dual. Cɛ ŋi̱ ga̱r kɛ ji̱. Mi cäŋ nɛn ŋi̱ ni kɛ, a kä raar ruac kɛ ji̱. La ja ŋa̱c kɛ ŋak ci dual cɛ ŋi̱ ga̱r kɛ ji̱ kɛ ɣöö ci ga̱a̱r kɛ rɔ gɔ̱ŋ. Ci ga̱a̱r kɛ gɔ̱a̱ŋ. Nɔmɔ rialikä kɛ kui̱ gɔ̱rä, kɛ kui̱ gärä. Preparing the ground, and then ba gua̱a̱th ba rialikä kɛ kui̱ kɔak tin kɔn ba tet ba dhɔl tɔ̱ a wi̱i̱diɛn. Separate hole was dug for each boy. It measured approximately 4 to 6 inches across the 6 to the 8 inches deep. The soil removed from the hole was broken into fine earth and is spread around the place where the boy would lie so that it could absorb the blood. Ba kɔak ba kɛ rialikä kiɛ ba kɔak ba kɛ tɛt. Kɔakɛ tɔ̱ ba kɛ thɛm, cɛ kɛ kaath ŋuan kiɛ bäkɛl. Inch ni da̱ŋ ŋuan kiɛ bäkɛl. Across kɛ ŋuɔk kɛ kamdɛ min jiɛ, min guic yɛ, min jäl yɛ. And then bäkɛl kiɛ bädäk buɔ̱dɛ piny kɛ lueŋ. The soil la mundɛ min da̱a̱n ca tɛt ba ka̱m raar ba woc ba yuɔr piny ba rɛw ba wɛɛr piny. Kiɛ ba lath gek kɛ kɔk kɛ kui̱ kɛ nɛnɛ bɛ riɛm bɛ observe bɛ riɛm kulɛ lot di yɔ. Mi wa dhol wa gaat thuk kɛ kärɛ. When called the first boy, kɛ nhiam mi wa dhol nhiam mɔ cɔl. It come forward without clothes or bead. Bɛ ben kä gäär Juda, a thil bieyni ti rɔ puɔ̱nydɛ, kä thil tiek mi rɔ puɔ̱nydɛ, kä thil cɛk mi rɔ puɔ̱nydɛ. He laid on his back, bɛ tɔɔc kɛ jɔkdɛ taarä, with his head position over the hole, kä wi̱cdɛ lotdɛ ni kɔak, and fold his arm across the chest. Kä bɛ tetkɛ da̱ŋ rɛw bɛ kä lath kawdɛ, bɛ tetkɛ da̱ŋ rɛw bɛ kä duɔt rɛy kawdɛ. Bɛ rɔ käp kɛ kɛ. Kɛ ci tetkɛ bi jal go̱o̱li. Tetdɛ tɔ bikɛ te ŋuan amäni yɛ ci thuɔk kɛ ŋa̱t in. Kɛ gär mi ci dual then bi ŋuɛ̈tni ti dhok dhok bikɛ ben ba tetku ba bi nhiat piny, ba ciökku ba kɛ nhiat piny. Kä ba wi̱cdu käp. So ba i̱ kuäär kä piny. Kɛ ɣöö ci dual. Mi keni dual, you are free to do anything that you like to do. Jɛn ɛ lat bɛc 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 ɛ lɔŋ gäri nuɔɔrä bɛc ɛ la ɣöö mi cie yi rut ɛ puc. You feel as real wood. Cutting the six marks. Cutter kneel beside the boy. Jɛn bi ram mi gäär bi nyuur gäk ɛ dhol. And began at the center of the forehead. Kä bɛ gär dee bɛ tuɔk ni nhiam kaandu. According to the account preserved here, the work began on the right side and continues toward the left. Ba gär dee bɛ tuɔk cueecdu, and then bɛ kulɛ wä cam kɛ kɔrɛ. The first cut was made just above the eyes and extend toward, or sometime beyond the side of the head near the ear. Five additional parallel cuts were made above it. Ba gaat da̱ŋ dhieec kɔ̱kiɛn nyɔk läth kɔɔr gärä mi naan, producing the customary six mark. The cutter then change side and repeat the process, carefully ensuring that the cut join properly at the center of the forehead. The boy was expected to remain entirely still. Movement could cause the line to become cracked or curved, leaving the permanent sign that he had fluctuated during the ceremony. After the first boy was finished, the other were called one by one. During the actual cutting, the gathering become quiet. According to the remembering description, little could be heard except the sound of the knife working against the forehead. Each boy remained still until the bleeding leisure and he could be helped into the recovery house. Gua̱a̱th ca dhol mi ca kɛ tua̱a̱c a ga̱r kɛ la nɛy diaal a kɛn a bit. Liɛŋɛ ni jɔw ŋɔam min tëëri rɛydu min tɛm a guɔp kä rum kɛ po̱o̱r. Bi nɛy diaal a pal piny mi cikɛ thuɔ̱k, and then ba dhol ba kɛ jiɛc mi lo̱cni ɛn thuɔ̱k. Bi raar rɔɔdɛ jiɛc taarä. Bi mual kɛ tetku, ci wi̱cdu ciɛ bi luɔ̱ŋ piny kä ci wi̱cdu bi yiath piny. Bi mual kɛ tetku kɛnɛ ciökku. Bi wä wä rɛy duëël ɛmɔ mi ci cop duëël. And then bi wä gua̱a̱th koliku bi tɔɔc thi̱n. Bi wi̱cdu bi cak piny kɛ ɣöö bi riɛm mi daan in ŋot bɛ wä mi lo̱cni. Ɛ lat di thar kuäär gaat ma̱a̱rä. Yeah, easy to do. Bleeding and protection. Lo̱c riɛm kɛnɛ ga̱ŋdɛ. The newly marked boys enter the house carefully, sometimes moving on his hand and feet while trying to keep his head level. The expert cutter remained nearby for a time in case serious bleeding occurred. Excessive bleeding was known as ka̱c wec, ran kɛ riɛm. Mi cɛ tek excessive riɛm mi ci tuɔɔk. Nɔmɔ ba jɛ cɔl i̱ ŋak i̱ ci wi̱cdɛ ka̱c. Mi ci wi̱cdu ka̱c i̱ ci riɛm mɛ cɛ luny jɔk. Ba gär nyɔk no̱o̱ŋ ko bɛ bɛ nyɔk mi gär ɛ luɔt ɣöö ba lar nuɔ̱ri di ɛ wanɛ nɛ ka̱n raal i̱ ka̱n ŋuɔk piny. Go̱o̱rkɛ jɛ raal ba ŋuɔk ni piny. Jɛn bi lo̱c riɛm kul ŋuɔk. Mi ca wä kɛk ni jɛ nɛ bɛ tekɛ lo̱c mi di̱i̱t kä tha̱a̱ŋ gua̱thni. Ci di̱t da̱a̱ jɛn bä derɛ kua ɣöö mɔc kɛ jɛ kɛ reason. La ba wä mi jɛ tekɛ luɔc mi ci te rɛy riɛmdu tha̱a̱ŋ gua̱thni inɔ. Jɛn bleeding and protection. Pressure was applied to control bleeding, and traditional substance such as the clean ash or cattle driven preparation were sometimes used. According to the medical understanding of that period, this practice belonged to the history account and should not be treated as a modern medical advice. Ti̱ti̱ kɛ diaal lat kɛ kɛ ala nyin da̱a̱ wec traditional health. Thilɛ duŋ duël wal mi dee thi̱n cäŋ mi tɔt. Lat kɛ kɛ dee wec kɛ nyin da̱a̱ wec kɛ Nuäär. Unexpectedly bleeding may also be attributed to the evil eyes. For this reason, the boy was closely guarded from the strangers and from anyone whose presence was considered dangerous. A bull or a sheep may be sacrificed to seek protection and ensure the safety healing of the wound. Näk na nak kɛ yaŋ ɣöö jɛn bi buɔ̱ɔ̱t bɛ kɛ jak ɣöö bi buɔ̱ɔ̱t bikɛ gɔw kɛ pek mi thiak. Kä bi ɣɔw thil mi jiääk mi tuɔɔk. Mocking fight, then bɛ te ko̱r mi bi tuɔɔk rɛy gär nɔmɔ. Ko̱r mɔ cɔalɛ mocking fight. Cä lol jɛn i̱ ko̱r in ko̱r. Ko̱r tɛth lɔaac.